hodiaŭ estas via vico. Mi ĝojas tio, mi kutime faras tion en ĉiuj miaj kursoj, ĉar laŭ vi je la rando de la fino oni havas kiun diri publike, kaj tio estas bela afero. Do mi rediras la vicvorto tiel ke vi scias la antaŭulo. Do Paulo, Ron, Juraj, Martin, Teres, Maria, Tresoro, espereble, Edmond, Endre. Do, vi havos dek kvin minutojn, mi kontrolos, mi diros al vi, kiel mankas kvin minutojn, kaj tio signifas ĉeso. Bone? Bone. Kaj vi rajtas uzi kion vi volas. Vi volas uzi komputilon, printitajn paperojn, kion vi volas. Do, mi ne volas ŝteli pli da tempo al vi. Do, unue, Paulo, bonvenon. Saluton al ĉiuj, bonan matenon. Mi estas Paulo Kozsuk el Hungario, kaj partopreni tiun ĉi kurson de profesoro Frederiko Kozsuk estis tre granda kaj unika travivaĵo en mia vivo, ĉar mi devas konfesi, ne multon mi okupiĝis pri informatiko en la vivo. Tio ĉi estas iomete interesa, ĉar laŭ mia lernita profesio mi estas inĝeniero pri maŝinindustria automatigado. Kaj tio jam ne estas imagebla nuntempe sen informatiko. Se tiutempe kiam mi havis mian edukiĝon, estis aliaj tempoj. Kaj en tiu ĉi lernita profesio mi neniam laboris de tiam. Do mi ne sekvis la fluon de la tempo. Aliflanke, kiel hungaro, mi vivis en Orient-Eŭropa lando, membro de la socialisma bloko, membro de la Varsovia pakto, vi memoras kiam estis la du kontraŭrigardantaj blokoj, la Varsovia pakto, gvidata de Sovetio, kaj la NATO, la Nord-Atlanta asocio, gvidata, mi opinias, ĉefe de Usono, verŝajne. Kaj kiel ni povis lerni nun, tiu okcidenta parto de la mondo informatike estis multe pli antaŭ ni. Kompreneble ĝi ne estas surprizo, ili volis gardi ilian avangardan rolon, kaj ili kreis liston, tiel nomatan okomliston de varoj, kiuj estis malpermesataj vendi al orienteŭropaj landoj. Inter ili, pro la ebleco de militcelaj uzoj, ankaŭ la komputiloj, softvaro, informatikaj aferoj estis malpermesataj. Do tiu direkta evoluo en niaj landoj estis prokrastita, mi devas diri, je dudek jaroj pli malpli. Komputilon mi eĉ ne vidis ĝis mia aĝo dekses-jara, tio signifas ĝis la jaro 1979, kiam mi havis la, mi devas diri tiutempe, unikan ŝancon viziti Francion dum unu monato. Miaj geonkloj loĝis tie, mia onklo fuĝis en la jaro 1936, la fama hungara revolucia eventaro,
qua tutta la rivoluzione feronese si trova un taura, un nato, un nato e da la lutto e che assiate la russa armeo e a pistran feliginin che è molto ne pomo e fuggi sti u tempe occidenten anche a mia onco vesti sinterili sed en la jaro 79 venestis jam dudek kvar jarojn poste estis la ebleco al hungaroj vojaĝi por okcidenten kompreneble mono la hungara ŝtato ne donis por fari tion kaj oni bezonis invitleteron kaj formalaĵon sed tamen eblis kaj estis tute ne ĉiutaga afero ke dekses jara junulo sole iru okcidenten ien kiel la granda parto de Hungario ancora ne iris aŭ ne povis iri. Kaj tie mi vidis la unuan komputilon, ĝi estis iu unu bloka Macintosh maŝino, tre similis la maŝinon kiun vi desegnis hieraŭ, la Alto. Yes. La Alto. Yes. Ne estis tiom alta, sed same estis unu bloka, same funkciis per fenestroj, uzante fenestroj, kaj la muso, kiel vi diris, estis unu butona muso. Mia onklo uzis ĝin pro teksto pri laboraj okupiĝoj kaj kompreneble tre fiere montris. Ĝi ne estis kolora, estis nigra blanka la ekrano, sed oni povis tajpi, oni povis serĉi vortojn, tuj vidiĝis kiom da vortoj, kiom da karakteroj. Estis eblecoj kompreneble signi, ŝanĝi frazojn, meti kaj eĉ ŝanĝi diversajn vortojn aŭ karakterkombinojn kontraŭ aliaj. Ekzemple se oni volis la ĉapelitaj literoj estis anstataŭigitaj per SOH, oni povis anstataŭigi la kombinon SOH kontraŭ SOS, se oni volis. Do mi rigardis tion kaj pensis en mia kapo, ke estas tre bona afero tiu ĉi, ŝajne kompreneble ĝi povis printi poste la rezulton. En mia kapo venis, ke tiu ĉi estas tajpmaŝino. Mi jam vidis similan, oni tajpas kaj jam venas teksto, skribita teksto, punkto fino, estas tre bona, mi ne bezonas nenion, mi faras tekstojn kaj mi ne plu okupiĝis pri la afero. De familiaj amikoj tiutempe mi ricevis kalkulmaŝinon. En Hungario, almenaŭ, la Texas Instruments kalkuliloj estis jam iomete konataj, do en la tuta lernejo, eble kie mi lernis 200 gelernantoj, eble havis 3 aŭ 4 tian superan maŝinon. Nu, kion mi ricevis, estis iu Casio maŝino, modelo Foxo 80, sed estis konkurs kapabla per tiuj Texas maŝinoj tute. Mi ne parolas pri la programeblaj. Programeblaj estis iom blov poste. Sed estis trigonometriaj aferoj sur ĝi, estis multaj statistikaj eblecoj, oni povis entajpi laŭ vice multajn ciferojn, ekzemple rezultojn de mezuradoj, kaj poste oni povis serĉi la sumon de la entajpitaj aferoj, la sumon de la kvadratoj de la entajpitaj nombroj, averaĝon, la averaĝan diferencon de la ciferoj, de la averaĝa, multajn statistikajn funkcion ĝi havis. Kaj tiu ĉi poste estis tre utila al mi, ĉar kiam mi finis la mezlernejon, mi estis meznivela maŝinindustria specialisto. Mi estis trankvila kaj fiera, ke mi scias ĉion, kion
tiu nivela maŝinindustriisto devascii pri metalurgio, pri dentaj radoj, pri fiziko, mekaniko, pri ĉio. Kaj kompreneble mi deziris daŭrigi miajn studojn, sed tuj ne sukcesis. Mi komencis labori, mi ekhavis mian salajron, poste mi decidis ne por iri studi kaj peti monon de la gepatroj, tio ne plaĉas al mi. Mi deziras studi apud laboro. Mi laboras kaj studas. Estas tiuj formoj eĉ pli pluraj. Estas la posttagmeza aŭ vesperaj studoj en urbo, sed mi ne loĝis en urbo. Estas la alia koresponda formo. En ĉiuj monatoj tri tagojn mi pasigis en la universitato. La tri tagoj de mateno ĝis vespero pasiĝis per tio, ke ni spektis la profesorojn. Ili kiel maŝino skribis ĉion, kion ni devas lerni dum la monato, kaj poste iru hejmen, faru la taskojn, lernu ĉion kaj sendu en letero la rezultojn. Venonta monato, la dua monato diferencis de la unua, ke komenciĝis per prilaboraĵoj, eseoj, kontroloj de la lernitaj aferoj. En la plej granda kaj fama universitato teknika de Hungario, la Budapeŝta Teknika Universitato estis mia lernejo. Mi faris la komencajn du jarojn kaj poste la patrujo diris, ke sinjoro, vian defendkapablojn ni bezonas. Ni ne povas prokrasti plu vian militservon, ĉar la Varsovia pakto bezonas vin. Estis iom da fabelo pri tio, ke dum la militservo oni povas daŭrigi la studojn, sed tio ne estis vera. Mi devis prokrasti miajn studojn, ĉar mi ne povis prokrasti la militservon. Kaj poste mi ne povis reiri al tiu universitato, sed mi devis elekti alian la altlernejon pri maŝinindustria aŭtomatigado. Tie same apud laboro koresponde mi studis, kaj tie unufoje oni jam gvidis la klason en la informatika salono. En la informatika salono estis ses apartaj IBM-o personaj komputiloj. Ili ne estis ŝatitaj, kaj mi ne rajtis tuŝi ilin, nur vidi, ke la veraj studentoj dumtagaj povas labori sur tiuj maŝinoj. Tiutempe ili estis ĉe ni modernaj. Temis pri IBM-o 286, kaj el ĝi estis du modeloj. Ili estis la A-to, sed la C-to iom pli luksaj modeloj, mi ne estas pli granda memorio aŭ iu simila diferenco estis inter ili. Kaj tie lernis informatikon unu semestron. Mi parolas pri la jaroj kiuj. Mi estis 24 jara, 63, 87, 88, 87 kaj 88 jaroj, Hungario. Ĉeflernejo, altlernejo de maŝinindustria aŭtomatigado. Kaj estis ses novaj, belaj, montrindaj, fierindaj IBM-o maŝinoj. Imagu. Kaj unu semestron ni lernis informatikon. Tio estis la tempo en Hungario, la tempo de la Commodore 64 maŝinoj. La Commodore 64 estis konsiderita okcidente ludmaŝino, do povis ĉirkaŭiri la COCOM-permeson, kaj hungaroj, verŝajne ankaŭ aliaj socialismaj landoj, amase povis importi ĝin, kaj poste simile al kvalitaj hungaraj programistoj kiel ni al Juraj verkis mirakloj el tiu maŝino, kiel vi diris, la Zox-o-Octec procesoro, kiu estas sufiĉe grandkapabla kaj konfidebla. Kaj ili estis uzataj per ĉiuspecaj profesiaj celoj, kontadoj de mezgrandaj entreprenoj kaj similaj. Kompreneble estas maŝinkodo kaj multaj aferoj, sed plejparte oni faris la programon de tiuj maŝinoj en la programlingvaĵo BASIC.
ie kie en Hungario oni instruis informatikon tutcerte instruis tion programlingvaĵon ankaŭ mi devis tion studi kaj la kontrolraporo de niaj studoj estis tasko skribi programon en tiu lingvaĵo kiu funkcias sur komputilo. Mi ne havis tion, mi devis prunte peti de la lernejo, de la vilaĝa lernejo, kie posttagmeza rondo, fakrondo funkciis, kaj mi prunte petis unu maŝinon porti hejmen. Mi skribis mian programeton, sed kion faris tiu programeto? La samaj funkcioj, statistikaj funkcioj por mezur rezultoj, kion jam mia jam tiel malnova poŝkalkulilo sciis parkere sen programado. Kaj tiujn funkcioj, parton de tiuj ne ĉiujn, mi povis reprodukti ke la komputilo kapablu fari laŭ mia basic lingvaĵa programo, kaj ĝi estis la granda sukceso. Nuntempo mi ŝajnas, ke ne tro havas plu, sed tamen montri, ke mi evoluis. Nun la pinto de mia informatika vivo estas portebla komputilo kaj eble la unua varma komunikilo en mia vivo. Ĉar vere la afero ne tro interesis min, ĝis kiam ne estis uzebla por mi. Mi ŝatas la konkretan aferon kaj mi kiam povas preni kaj dum 10 minutoj voĉi tiel grandan projekcilon kaj laŭtigilon, ĉar la laŭtparolilo estas malgranda kaj mi povas ion montri al tiu tiel granda grupo, ĝi interesas min. Nur por havi kaj eble ludi per ĝi. Ĝi estas malvarma al mi. Sed ha. Uzi la aferon. Jes. Dankon, Paolo. No, nun, non, così ha visto, un volo. Mi estas Brian Glossop, Cal Osterno, por via informo, mi nun havas septic oak yarain. Do, la situacio estas, ke mi jam havis kelkan yarain anta o komputiloj estis havebla. Mi ne plu memoras la situacion klare, mi instruis filosofion ĉe Sud-Illinoisa Universitato in Edwardsville, nord-orienten de San Luiso. Aliaj profesoroj parolis pri kiom pli facile ili povus fari siajn laboron, kiam ili uzis komputilon. Unu granda faktoro estas, ke oni povus rapide fari multajn kopiojn kaj ne plu devis uzi karbopaperon. Eble se vi ne kiam se oni volos havi pli da la originala, oni devas uzi karbopaperon. Kaj se oni alaris, estas granda problemo, ĉar oni devas korekti ĉiun paĝon. Oni kun la komputilo oni povus facile korekti typerarojn. Plue oni povus facile fari malgrandajn ŝanĝojn sen kopiado de multaj de samaj vortoj, sed ne ĉiuj. Sed ofte mi volas ŝanĝi kelkajn partojn de demando, sed mi ne volas ŝanĝi la tuton, sed mi devas tajpi la tuton se por eĉ unu malgrandan ŝanĝon, sed ne kun la komputilo. Mi uzis multkolektajn demandojn por miaj ekzamenoj, kaj ofte mi faris unu malgrandan ŝanĝon, tio ke malsama respondo estus la ĝusta respondo. Sed
con la taipa, taiparo mi devas taipi la tutan demandon de nove. Ciam mi decidis aceti computilon, mi devis electi inter Macintosh, Apple, kai aliai marcoi. Mi memoras cat cet unu picnica afero por la tuta departamento estis calcae exinoi de la facultatoi qui usis, qui estis secretaria in diversae officeoi. Ili consentis che in situatioi che secretarioi povus electi ciam computilon usi, ili ciam electis la Macintosh. Anca, mi havis intereson pri Esperanto, cae mi exiis che oni povus facile aceti apartan programon por fari la unicain literoi. Sed nur por la Macintoshan computilon. Tial, in 1989, mi acetis mian unuan computilon. Ci havis punct matrica printilo, quiu dare ciam bone funcciis. Ec gis antau ses monatoi, in the presente iaro, ciam mi fine decidis donaci gin porque mi habu locon in mia officeo por mia nova MacBook Air computilo. Sed la nova machino, la computilo, la printilo funcciis bone post multae iaroi. Do tio esos alia cial que mi amas Macintosh. Mi neniam habis problemoi con la machinoi. Mi nun forgesis precise ciam mi acetis novan Macintosh, quiu povus usi la interreton. Tio esus la sola cial que mi devas aceti novan por usi la interreton. Sed ex post ciam mi acquiris din, mi ancora ofte usis miaen malnovan computilon, char ti habis in ci informon, cium mi ne povis meti in miaen novan computilon. Felice, ciam mi devis aceti, de novo aceti novan computilon, iMac, la vendisto povis transdoni ciuin miaen materialoin de la malmola disco de la malnova computilo al la disco de la novo. No bone, mi ancora havis la informo. Tamen, mi devis aceti usitan iMac computilon quiu povis usi ambau la nova sistemon cae la novan decan sistemon. Mi estis informita che se mi acetus tuta novam iMac computilon, la materialo in sistemo nau, in mia malnova computilo, ne plu estus habebla. Cia malcomprenebla situatio, mi devis aceti pli malnovan usitan computilon, anstatau tuta novam computilon, por salvi la materialon in la nova sistemo. Multa de la materialo in el mia iMac oni povis transdoni al mia malnova disco de mia nova MacBook Air, sed ne cio, char la sistemo nao. Multa de la informo, multa de la materialo in mia iMac oni povis transdoni, sekve, mi nun havas kelkajn materialojn kaj kapablojn en mia malnova iMac, kiu ne estas havebla en mia nova MacBook Air, inkluzive de kelkaj tre bonaj Esperantaj litertipoj. Kiu mi havis en la malnova maŝino, sed ne estas havebla en la nova iMac aŭ en la MacBook Air.
più effettive esas mia cerva plendo relata al computiloi. Mi bone comprenes che ciam devas esti novai aferoi, sed mi ne estas felice pri la facto che mia mal nova computilo povus fari quelcan aferoi cui mia nova computilo ne povus fari. La sama situazio existas relata alla Eudora retmassagia sistemo cui mi amas. Estas tre bona sistemo. Mi legis che estas nova versio della Eudora sistemo, sed multae usantoi della nova sistemo plendis, che la nova sistemo ne estas tio bona cio la mal bona sistemo. Tial mi preferis usi mal novan computilon por retmassagioi, por mi povas usi la Eudora sistemo. De nove, io ne esses malgiuste, ciam changioi ocasas, cae la mal nova sistemo esses pli bona o la nova sistemo. Demando du, cio metaforo menciita in la corso esses plei tauga relata al viae spertoi. Por mi, la plei tauga metaforo esses la arbo. Cae ne pro la facto che esses diversae branchoi, quancam la interretto certe estis nova brancho. Por mi, la arbo esses bona metaforo, char gi, cio la uso del computiloi, estus crescanta afero. Plue, la cresco del uso del computilo esses simila alla facto che oni povus compreni generale cio la arbo crescas, sed ne tute. Crescos, sed ne tute. La inventaggio della interreto esis unu exemplo sur multae homoi povis prognosi. Shainis che la inventaggio cae vasta uso de post telefonoi esis alia. La metaforo de stuparo suggestis che la changioi ciam esis in la sana directo, sed tio shine ne esis la causa. Demando tre, ciu vi spertis grandan changioin relata al la informatico. Yes, vi spertis multain changioin, viam mensiis ili. Alia changio, cium mi ne specifi mensiis, esis la changio al portabla computilo, anstatau nur la computilo in mia officeo hemen. Se mi ne venus al cineo, mi probable ancora ne habus portablan computilo. Mi accetis in per veni citia. Pos ciam mi revenis hemen, mi ancora probable usos mian malnova iMac, pli o mi usos mian portablon computilum MacBook Air. Tamen, alia changio ocasis, cion mi ne shatis. Changia esis changio relata al la Eudora messagia sistemo, porca miai malnova printilo ne plu printos retmassagioin, et facam gi ancora printos cion alian in la computilo. Mi ne comprenus la situatio. Mi povus printi alian aferoin, sed ne retmassagioin. Char idi venis tra sistemo na. Mi fine debis aceti novan printilon, por usi cun mia MacBook Air, et quancam mi trovis che mi povis printi miain retma messagioin in la malnova computer, sed mi unue copius ilin in word format. Do mi povis et me esis facila apero por ciu retmessagio ciu mi volus havi copion in sur papero, mi devas copii gin in the word format.
The Chanjoy in a Sistemoin Musikain postulus means Shanji etchkiam minebolas. Mine shakas, the automatain Sistemoin kiu penas correcti mian liter cumadam, kai manierum de vercado. Oft etui Sistemoin causes extran laborum for me. Mi supposes que estes maniero mal shalti ilin, sed ofte mi ne comprenas kio fari tion. Yes, the machino correctas mian verkado, sed mi ne volas, mi havas mian ideon, mi volas fari tion in tiu maniero, kai mi ne consentas con la shanjoin kiun vi. So ofte mi devas reiri kai denove meti miajn literumadon. Kio estas viaj sintenoj rilate al komputiloj kaj ĉu ĝi ŝanĝis dum pli longa periodo? Mi aprecas la grandajn plibonigojn kiuj jam venis. La komputilo estas tiom pli bona ol tajpmaŝino, ke preskaŭ neniu nun uzas tajpmaŝinon. Al malnovaj manieroj kopion. Jes, tio estas alia granda ŝanĝo de mia vivo, sed nun estas la kopiejoj, la kopimaŝinoj. Antaŭe ne estas havebla. Tamen, post kiam mi lernis uzi instrumenton, mi ne ŝatas ŝanĝojn. Aparte mi ne ŝatas ŝanĝojn kiuj ne estas pli bonigaĵoj. Parto de la situacio nun estas ke mi pli aĝas kaj ne plu havas ĉiutagan kontaktojn kun homoj kiuj uzas la plej novajn instrumentojn. Mi ankoraŭ havas nur malmultan poŝtelefonon. Mi supposas ke mi devos lerni kiel uzi novstilan poŝtelefonon kaj iPad kaj aliajn novajn instrumentojn. Tamen la fakto estas ke por mi la plej utila afero estas la eblo sendi kaj ricevi retmesaĝojn. Kaj mi ne bezonas aliajn novajn aĵojn. Eĉ rilate al Skype, mi preferas skribitajn mesaĝojn, parte ĉar mia aŭdkapablo kaj parolkapablo en Esperanto ne estas tre bona, sed ankaŭ mi ĉiam ŝatas la vortojn, eĉ pli ol la fotojn. Kelkaj personoj diris: "Oh, unu foto estas valoras mil vortojn." Mi tute malkonsentas. Por mi la vortoj estas multe pli utila ol la fotoj. Do el mia eseto mi elektis paroladon pri miaj junaj jaroj ĉe komputilo, ĉar laŭ mi tio estas por vi la plej interesa. Bedaŭrinde mi ne estos tro preciza, ĉar kelkaj jaroj kaj kelkaj nomoj de komputiloj mi devas pli precizigi hejme. En conduce mi povas diri che jam kiel malgranda knabo mi interesiĝis pri scienco kaj tekniko.
dum mia juneco mi ege ĝojis el la unua artefarita satelito Sputnik la jaro 1957 kaj mi admiris la unuan homon en la universo Juri Gagarin en la jaro 1961. Ni ĉiuj en tiamaj sociaj landoj estis precipe fieraj ke ni antaŭkuris tiun teruran akcidentulon. En la tekstil-uzino de mia naskiĝurbo Ružomberok en tiama Ĉeĥoslovakio en Slovakio mi vidis tekstil-maŝinojn en malnova teksaĵ fajero kiuj ankoraŭ uzis Jacquard-kartojn por stiri la teksadon de motivoj. Truo kaj ne truo, vero kaj ne vero, unu kaj nulo poste direktis min al la duma cifera sistemo de kalkuloj kaj mi komencis ekopreni, ke sen komputiloj estos nek esploro de la universo, nek normala homa vivo. Mi estis ankaŭ ege influita de granda disvolvo de fantascienca literaturo, sci-fio, raketoj, novaj mondoj, prudentaj robotoj kaj precipe saĝegaj komputiloj. Imagu, ke la nocio roboto, kiel parolis ankaŭ Federico, devenas el mia proksimeco. Ĉeĥa skribisto Karel Čapek tiel nomis artefaritajn laboristojn aŭ klonojn en sia verko Ro-Uro, kaj tio signifas Rosum Universal Robots, kie robota signifas permana laboro kaj Rosum signifas prudento. Krome tiama socialisma fantascienca literaturo estis vere optimisma. Ni ĉiuj kredis kaj atendis belegan novan amikecan mondon. Do kiel povus junulo pli bone helpi al la plej rapida alveno de feliĉa riĉa estonteco, kiel dediĉi sian fortojn al tiame konsiderata kiel unu el la plej malfacilaj studoj al cibernetiko. En vendejoj tiatempe kaj ankaŭ en kelkaj entreprenoj estis uzataj mekanikaj kalkuliloj kun permana aŭ elektra turnado de dentoradoj, grandaj, ruantaj, funkciantaj. Kelkaj si povis ankaŭ multipliki, kaj tio estis sufiĉe longdaŭra bruego. En vendejo tie staris. En nia mezlernejo neniu kalkulilo estis je dispono, do instruistoj instruis nin kalkuli alimaniere. Por grandaj multiplikoj kaj dividoj estis uzata metodo de enlogaritmigo, sumado de logaritmoj kaj delogaritmigigo. Yes. Logaritmoj de unu kaj racia numero estis skribita en dikaj libroj kun tabelegoj de grand precizaj numeroj. Simile ni kalkulis ankaŭ trigonometriajn funkciojn, ĉar alia vreco vere tiam ne ekzistis. Por malpli precizaj multiplikoj kaj dividoj oni uzis logaritman liniilon kun movebla meza parto, kaj ĝi vere tre pli rapidigis inĝenierajn kalkulojn kaj sufiĉis. Komputiloj ankoraŭ estis nur en la manoj de specialistoj, eĉ pro ilia grandeco vere ne en manoj. Do mi serĉis la vojon alproksimiĝi al ili. En Slovakio tiam estis nur du universitatoj, kiuj komencadis malrapide instrui cibernetikon. Tiam oni ankoraŭ ne parolis pri komputiloj, sed estis uzata la nocio matematikaj maŝinoj. Dum la jaro 1966 ĝis 1973 mi studis en Elektronika Universitato en Bratislava, fako teknika cibernetiko, katedro de matematika kaj maŝinoj, kiel mi diris, kaj specialigo programado.
El proximume quincent studentoi nur kvar estis elektitaj por studi cibernetikon. Ne kvar, kvardek, pardon. Ni estis preskaŭ la unuaj lernantoj de komputiko. Tiu ĉi fako estis en Slovakio instruata nur la duan jaron. Ĝis la tria studjaro ni komputilojn vidis nur el malproksimeco. Kaj kiam tiujare en la jaro 1970 en nia klasĉambro aperiĝis du studentoj kun sufiĉe grandaj, sen jam porteblaj kalkuliloj, ni ĉiu deziris sidi ĉe ili, precipe dum ekzamenoj, ĉar alikaze vi devis uzi nur logaritmajn tabelojn. Do ni havis du kalkulilojn por kvardek studentoj. En la jaro 1970 unuan fojon renkontiĝis rekte kun komputilo. Tio estis por mi grandega grava okazintaĵo. Mi eĉ staris eĉ tiu vera miraklo. Ĝi estis grandioza. Surbaze de termovalvoj, unuaj partoj estis en kelkaj ĉambroj, kaj ĝi estas ununura, estis ununura en la tuta universitato. Blanke vestitaj servantoj en gumaj galoŝoj zorgis pri la maŝino kaj nutrigis ilin per truigitaj paperetoj. Unu servanto permesis al mi eniri. Honor. Kompreneble ankaŭ en blanka mantelo kaj galoŝoj mi kun sankta respekto rigardis lampetojn de centrala procesoro kaj grandajn ŝrankojn kun movantaj magnetaj bendoj, kiuj funkciis kiel komputila memoro. Truigitaj paperetoj servis ne nur por enigi la programon, sed ankaŭ por legi multajn preparitajn cifrajn datenojn, por multaj ripetataj kalkuloj super granda nombro de numeroj, ekzemple statistika. La unuan taskon, kiun mi ricevis, estis transformi ciferon al Roma sistemo. Kaj rigardu. Mi ŝigas. Ekzemple, tio estas ok, jes, sed tio estas naŭ de Roma sistemo. Tio ne estas tio simpla kiel aspektas, jes, sed tamen mi devis tian programon fari kiu tion transformas. Mi skribis tion pere de tajmaŝino kaj transdonis al skatolo de operatorino, kiu el mia verko faris menciitajn druigitajn paperetojn kaj metis ilin kun mia nomo al skatolo de la komputiservanto. Nun mi estis en longa vico de malpaciencaj atendantoj por rezultoj. Post proksimume 10 tagoj mi trovis la rezultojn en la skatoleto por studentoj. Bedaŭrinde mian programon la komputilo eĉ ne kalkulis, ĝi forĵetis ĝin jam dum la unua paŝo, kontrolo de sintakta korekteco de la programo. La unua programo, kion diri. Yes. Do mi riparis ĝin kaj denove atendis. Post la unua sukcesa kuro de la programo sekvis logikaj eraroj, kaj fino de semestro rapide alproksimiĝadis. Tiam mi fine ricevis bonajn rezultojn, mi eĉ kisus la tutan urbon. Mi fariĝis esperantisto. Programisto! Esperantisto, jes. Poste jam tio estis pli bona, sed ofte mi atendis la rezulton ankaŭ nokte, ĉar pro varmeco la komputilo tage estis tro varmaj, kaj klimatizado ne havis sufiĉan energion, do oni kalkulis dum pli malvarmaj vesperaj horoj. Krome, nemal ofte la komputilo difektiĝis, ĉiu atentegis ĝis furiozis. Post ĝia riparo oni ŝanĝis la vicon de atendantoj laŭ graveco, kaj studentoj estis tro malalte, do atendegis denove. Tiel aspektis per por sia maniero de la datenprilaboro ĉe fermita pordo, ĉar mi ne povis esti ĉe komputilo. Malgrat tio, ke mi komencis programi en la programsistemo Fortran,
mi trapasis al algol en kiu mi programis mian diplom laboron sintakta analizo de aritmetika esprimoj. La analiz programo esploris aliajn preparitajn programojn, ĉu en ili estas sintaks eraro. Ĉu ĉio estas skribita en korekta gramatiko de la lingvaĵo algol? Do, nun studentaj programoj povis esti kontrolitaj per malgranda programo, tiu mia, kiu ne bezonis multe da komputotempo. Tie la studentoj ne devis atendi la tutan ciklon de komputila prilaboro kaj povis ricevi informojn pri sintaktaj eraroj multe pli rapide en aparta bitordo por mallongdaŭraj programoj, kiuj iris en komputilon dum pauzoj inter la longdaŭraj komputoj. Do, rigardu, tiam ne estis kiel nun, ke vi havas kelkajn programojn, kiuj laboras samtempe. Se iu programo laboris, alia devis atendi. Kaj traduk programo estis grandega programo, kaj ĝi bezonis multe da memoro, multe da tempo, do se mi tion anstataŭis per tiu malgranda, studento ricevadis pli frue la rezultoj. Je la fino de tiu mia parto, mi volus demandi ion pri tio, pri kio mi promesis al Federico pri analogaj komputiloj. Analogaj komputiloj estis uzataj dum mallonga periodo, sed tamen havis la misufiĉe grava signifon tiatempe, kiam la cifera komputilo estis tro malrapidaj. Do, en la jaro 1972 en kadre de cibernetiko ni lernis ankaŭ la teorion de stirado. Ĝi okupiĝas pri la metodoj, kiel komputilo reguligi diversajn analogajn kaj diskretajn procezojn por atingi deziratan rezulton. Ekzemple, rapide ŝanĝi la temperaturon de stirata objekto al nova nivelo, eventuale sen oscilo. Kutime la regulado tion faras en multaj ripetanaj kulkalku paŝoj en fermita ciklo kun negativa retrokulkado. Nuntempe simplan stiradon prizorgas komputilo kalkulante ekzemple ordinaran PoiDo regulilon kvazaŭ analoge kun la periodo de mil aŭ mikrosekundoj. Se tiam la atingita periodo de unu kalkulciklo estis dekoj da sekundoj, tio vere ne sufiĉis. Do, paralele kun ciferaj maŝinoj evoluiĝis ankaŭ analogaj komputiloj, kaj tiam disproduktis malrapideco de ciferaj, ili ŝajnis kiel la ununura ebleco stiri procezojn en reala tempo, almenaŭ tiujn pli rapidaj procezojn. Ilia konstruideo estis vere simpla. Anstataŭigi kiun ajn realan procezon per elektrika modelo, poste stiri la modelon kaj evolui la plej konvenan regulan manieron. Se vi nun eligos realan variablon el la teknologia procezo en analogan komputilon kaj eligon el la modelo en vizigos en realan procezon, vi atingos real tempa analogan stirado. Yes. Ancora mi scribo desegnos. La computiva es aspecti stia maniere. Citi estas multai truoi. Citi estis ekrano de osciloskopo au normala ekrano. Kai citi estis kelkai reostatoj, movebaj rezistancoj kaj elektro šatiloj jest. Kaj tiu ĉi parto aĉetis tie. Truo. A kaj multaj vicoj. Kaj vi tie uzis kondensatoron aŭ bobenon aŭ transistoron. Jes.
Amazon kaj Dio Blu kaj vidite vi konektis ilin en tiu truo kaj vi ekzemple faris oscilatoron aŭ ion similan kaj ĉi tie vi donis voltaĝon kaj la kalkulis tiamaniere vi aŭ que se tio estis simpla vi tuj havas ĉi tie rezulton se ne vi ŝaltis al la dua vico kaj sufiĉe komplikan algoritmon vi povis fari tiamaniere do kaj poste sur tiu ekrano aŭ sur printilo simpla vi havis tiaj kursoj jes jes tempo tiaj tempo jes aŭ vi regulis tia maniere kaj ĉiam vi eksperimentis kaj poste vi elektis la konvenan metodon kaj nur kelkaj jes mia tempo iom finiĝas. Mi volas nu starigi demandon ĝuste por tio, ĉar estas vera specialaĵo kaj mi pensas ke ĉiuj konsentas per tio. Do ĉu tiu maŝino estis programebla? Tio estas ne programebla en la senco skribo, sed tio estas inĝenierlaboro. Vi faris tiel elektronikan. Jes, no, vi povis programi, ne, ĉi tie vi havis 2.3 voltoj kaj ĉi tie rezistenco estis ne du ohmoj sed kvin do vi povas reguli la parametrojn jes do mi estas hardvara programo jes pro tio mi diras ke tio estas por mi ne estis mi ne ĝojis ke tio finiĝis tiu ĉi epoko ĉar tio estis vere bela inĝeniera laboro jes konkreta fizika maniero por programi. Do, tio estas. No, do, dankon. Do, nun, ĉu vi volas fari unu paŭzo, ĉu ni daŭrigu? Ĉar laŭ mi ni povas ankaŭ daŭrigi iomete, kaj se vi ne tro lacas, aŭ iom da paŭzo, sed mi ne volas fari tro longa paŭzo, nur 10 minutoj vere. Ĉu bone? Ĉu bone 10 minutoj? Do, 10 minutoj strikte. Konsekvente. Jes, mi bonvenigos Martin, Franco. Mi naskiĝis en Sud-Germanio, la jaro 1970. Mia urbo tradicie ne havis industrion, sed dum la milito kaj post la milito kelkaj firmaoj fuĝis el Berlino kaj Orient-Germanio al ni, ekzemple Telefunken, kiu produktis radioaparatojn, Siemens por poŝtsistemoj kaj AEG. Do oni povas diri, ke la etoso en mia urbo estis preta por komputiloj. Kaj vere naskiĝis kelkaj komputilfirmaoj. Ekzemple la baroj, de mi fondis komputilfirmaon. Ili nomiĝis Müller, Computer Müller. Do la edzo estis teknikisto kaj inĝeniero. La edzino estis komercistino. Tiu paro inventis ion, bedaŭrinde mi ne scias kion. Mi nur vidis, ke ili iĝis tre riĉaj kaj konstruis palacon apud mi. Kion ili ekzakte faris, mi ne scias. Sed antaŭ kelkaj jaroj la edzino publikis ŝiajn memorojn kaj rakontis, kial la germana komputilindustrio fuŝis, kial la manĝeroj de Nixdorf estis idiotaj, kial Japonio gajnis la konkurson. Mi mem renkontis komputilojn nur en la lernejo. Mi vizitis tradician gimnazion, kiu havis pli ol 15 jaroj,
do la instruisto ne estis facile impresita de novae teknologioj, sed tamen ili havis apartan ĉambron kun kelkaj Nixdorf-komputiloj. Sed ni uzis ilin nur por matematikaj kursoj kaj mi tute ne interesiĝis pro tio. Mi memoris grandan hysterion en la jaro 1984 en Germanio. Aperigis multaj artikoloj, ĉu Orwell pravis, ĉu komputiloj detruas la laborpostenojn, protokolo. Mi mem ne sentis tuŝita, ĉar mi havis tajpmaŝinon Hermes, malgrandan tajpmaŝinon. Mi partoprenis en kelkaj konkursoj por junaj esploristoj, do mi produktis kun tajpmaŝino kelkaj malgrandaj librojn. Do mi skribis la tekston, mi desegnis la paĝojn, mi faris fotojn nigraj, blankajn, gluis la fotojn sur la paĝoj kaj ankaŭ faris la titolojn. Letero o letero en longa tempo. Mi ankaŭ en la universitato mi aĉetis mian propran unuan komputilon nur post la universitato en la jaro 1997. En la universitato oni povas uzi la komputilojn en la tiel nomata kalkulcentrejo. Kaj la uzitaj vortoj estis EDV, elektrika daten prilaborado, kaj ankaŭ elektrika servo. En universitato mi komencis labori kiel ĵurnalisto, kaj mi skribis en la kalkulcentrejo miajn artikolojn. Printis ilin kaj sendis ilin poste agazeton. Unu tago en Europo juna profesoro, kiu ĵus revenis el Usono, proponis ke ni uzu e-mail. Kaj mi memoras, ke mi notis e-mail. Poste komprenis, ke estas e-mail. Mi studis historion kaj politikan sciencon, precipe kun fokus al Sovetunio. Do mi ankaŭ faris staĝon en Sovetunio. Mi spertis ankaŭ iomete tion ege malsaman mondon, kie ĉiuj tajpmaŝinoj estis registritaj ĉe la KOBO. Kie ne estis kopimaŝinoj aŭ aliaj komunikiloj, sed kie ankaŭ tekstoj ege gravis. Hodiaŭ oni povas skribi ĉion oni volas, sed nenio ni dekos. En Ruslando en tiu tempo telegramoj estis tre malmultekostaj. Aliflanke in Germanio estis tre speciala kaj tre multekosta afero, ĉar venis speciala poŝtoficisto kun aŭtomaŝino por transdoni la telegramon. Do mi uzis la letson kaj sendis telegramojn ĉiusemajne al miaj gepatroj. En la jaro 1999 mi faris staĝon en Berlino ĉe alternativa gazeto, kiu nomiĝas Taz. Ili havis intrareton, do la gazeto fakte vivis en iu angulo de la interreto, kio estas tre avangarda en tiu tempo. Ĉu vi povas skribi la nomon? Jes. Yes, tio estas
jargona nomo ĉu ne por ĵurnala por taga gazeto jes jes ili havas ĉiam financajn problemojn do ili uzas la interreton por esti pli efika. Tio estas tre tre avangarda tiutempe, ĉar mi mem vidis ankoraŭ aliaj eldonejojn kie la homoj laboris kun sistemo kun plumbo por fari unu literon post la alia. Mi ankaŭ memoras en Berlino konferencon pri libera softvaro kun prelego de Richard Stallman. Wow. Que li faris la guruon. Mi ĉiam faris la guruon, jes. En kiu jaro estis tio? Naŭdek naŭ. Iamaniere mi eĉ komencis vivi de la interreto en tiaj jaroj, ĉar mi skribis ĉiusemajno artikoleton pri novaj interesaj amuzaj interretpaĵoj. Mi memoris, ke en la jaro 2001 estis mia lasta vizito en vojaĝo en Sio, Argentejo. Ĉar antaŭe mia familio ĉiu jaro iris en vojaĝo en Argentejo por aĉeti trajnbiletojn, viaĝon, etc. Mi volis iri en Japanio kaj aĉeti flugbileton. La agento proponis mian prezon kaj mi vidis jam en la interreto, ke biletoj estas pli malmultekostaj. Li koleris kaj diris: "Do, se la interreto estas tiel bona, kial vi ne aĉetas la bileton en interreto?" Kaj tio mi faris post li bezonis tian vojaĝon en tian. Do mi pensas, via reto minacas ĉiujn mediajn instancojn, bedaŭrinde ankaŭ ĵurnalistojn. Do la gazeto pli kaj pli mortas, do mi ne scias, kion fari en la estonteco. Ĉu mi rajtas demandi ion al li, ĉar li ankoraŭ havas kvin minutojn kaj mi volas ĝuste peti al vi opinion pri tio. Do mi diras, vi eble la gazetoj mortos, tamen vi diris antaŭe, ke ili revivas alimaniere sur la interreto. Kion vi pensas pri tio kiel ĵurnalisto? Ĉu tio eblas ankoraŭ vivi per ĵurnaloj, per verki al ĵurnalo, aŭ ne vivteni en la estonteco? Kion vi pensas pri tio? Eble estos kelkaj gazetoj aŭ kelkaj medioj, kie estis pagitaj de fondacioj. Aha, kontroli la fondaĵo. Kulturaj aferoj. Do, alia maniero por doni monon kaj vivteni la ĵurnalon mem. Do, ankaŭ ekzemple la nigra blanka fotografio ne mortis. Yes, yes. Odio estas ege alta kultura. Vi pravas. Costa afero. Mi pravas. Odio. Do, dankon. Ankaŭ ege interesa al ni ĉiuj. Do, tres. Bonvolu. Ui. Mi nomiĝas Teres de Cuit, mi loĝas en Francio. Mia renkonto de la unua komputilo kaj la ŝanĝo tra la tempo. Jen mia vivo kun komputilo. En 1969 mi decidis eniri la informatikan lernejon. Kial mi elektis tiun lernejon?
Ciao, la chefa corso estis matematicoi. Mi chatis matematicum, sed mi ne volis instrui. Mi absolute ne conis la signifon de la vorto informatico. Mi acetis libroin en conduco a la informatico cae coboro. Ciu libroi devis clarigi la problemon, sed mi ne tutte comprenis. En la universitato mi vidis la computilon IBOMO 1612, se mi bone memoras. Mi raitis eniri en la computilan chambron unu foie semaine, kvinope, sed mi devis batali por havi la chanson labori per tiu computilo. En 1971, en tiu lernejo, mi devis submetiĝi al stagio. Mi laboris tri monatojn en iu servosocieto por la stagio, kiu dungis min je la fino de mia studado. Tiu societo vendis germanajn komputiletojn Kinsley. Mi programis en machina lingvo nur ŝifegojn. La datenoj estis sur slipegoj kun magnetostriboj. En 1972 mi eklaboris en alia societo, en textila societo kun 1100 laboristoj. La computilo estis angla, itso lo, tiu computilo logis en climatizita chambro de 70 quadratoi, de 70 quadratai metroi, dekvin operatoroi en tute laboris en tiu chambro, tage kai notte, kai tudek softwaristoi. Mi laboris per cobolo, per truai cartoi. Unue mi scribis la programon sur folio. Ciu linio estis carto. Tiui cartoi estis truitae cae controlitae. Poste la magneticae bendoi anstataŭis la kartojn. Tiu komputilo estis uzata por la vendadoj, la kalkulado, la fakturado, la statistikoj. Mi nur parte respondecis pri tiu tasko. Kiam mia laboro panis aŭ la programo repetiĝis, la operatoro vokis min por ripari, povis esti meznokto. En 1976, la societo acetis unu komputilon pli por la administrado de la produktado. Estis ekranoj por la eniri de basico programo kaj printiloj. Kun klavaroj por eniri la datenon. En 1970 la societo eniris unu grupon el pluraj societoj. La aliaj havis komputiloj IBOMO serio 3110. La programado de tiu komputilo fariĝis per asembleur 3110. En 1990, la societo acetis computiletoin barcodo apparato por localizi la varoi. Estis speciala lingvo, mi chatis tiun apparato. En 1990, la societo acetis softvaron por la administrado de la vendado. Estis franca sur pavo, en plural lingvoi, con multae parametroi.
oni preskaŭ ne plu ŝanĝis la programon, kvankam ni havis la fondan programon. La nova komputilo estis ASO 20. En 2000, la societo iĝis filion de granda internacia grupo. Tiu grupo aĉetis granda sovbravon SOAPO. Unu servo societo venis por fari la programon. La laboro por tiu sovbaro estis la kontrolo, elmeti parametrojn, poste rigardi kiel ĝi funkcias, ŝanĝi ion, ĉu pli bone. Qui avait personnel computilo pour la labor. La chef à computilo est il ié, minesis qui est, et blé en Luxembourg. Ni voilà si on était résumé. Dis la yavo min nao sent nao de vin, ni estris partoin de la computado. Mi serbomis pour analyser la nouvelle problème. Mi creis iun programon, mi analisis la memoron de la computilo por compreni kaj por korekti la erarojn. Estis mia kreaĵo. En tiu tempo, la computilo ŝajnis varma. Poste, la societo havis grandan solvaron kun la programoj por ŝanĝi ion. Estis malfacile preni tion, kion mi ne kreis. Pli kaj pli la komputilo iĝis fremda, do malvarma. Por labori ni ĉion uzis komputilon. La laboro estis mia ĉefa sperto pri informatiko. Hejme ni ankaŭ havas komputilon. En 2020 ni aĉetis Keko komputilon, sistemo SOPO. Ni ŝanĝis ĝin en 2016, sistemo Vista. Ni ankoraŭ havas tiun komputilon. Ni retumas, ni sendas kaj ricevas mesaĝojn, ni uzas Word, ni skypas, ni googlas, ni rigardas la televidprogramojn, Kotopo, kaj Audacity por surdiskigi tiun taskon. Quelqu'un programme iomete usas, Excel, Paint, PowerPoint, Kotopo, sed mi forgesas la uzon de tiuj programoj, mi nervoziĝas kaj ofte mi rezignas. Ankaŭ mi ludas bridgeon per komputilo. Hejme mia komputilo estas same kiel mia televido, mi enŝaltas ĝin ĉiun tagon, sed mi povas vivi senti un apparato. Dankon por via atento. Do, ŝajnas al mi ege interesa ankaŭ iom kortuŝa por mi aŭdi, ke la ŝanĝoj vere estis malvarmiĝo. Do, kiam la komputiloj ordinare por mia generacio komputiloj pli kaj pli faciligas la vivon, ĉar en tiu tempo en kiu vi devis programi maŝinkode, por mi povas esti vera koŝmaro, ĉar estas ege malfacile lerni. Sed por via vidpunkto estas tute la malo, kaj tio laŭ mi estas ege interesa kaj erigiĝo, ĉar do mi dankas vin pro tio, ĉar vere valoras. Dankon. Do, bone. Maria, ĉu vi volas diri ion ankaŭ? Mi ŝatus aŭdi. Comencis labori kun informatiko dum la jaro 1996 kun kurioze Olivetti maŝino. Estas tre tre grava en Portugalio en tiu tempo. Mi bezonis
e comecis labori por la iomete secreta afero por la milito shipo ministerio. Estas grava tempo em Portugalio, pela capa milito, colonia milito, protocolo. Do mi laboris em Ciumacino, em la play grande interpreno de construaggio em Cipro, que é reparado construaggio em Portugalio. Mi havas dec mil laboristoi. Mi controlis la laboro de ciu, pri ciu instrumentoi que mi usis en la interpreno. Tecnica, multa tecnica instrumentoi, cae ancora la mangiaggio por ciu homoi, ciar li mangis en la propria interpreno. Post mi controlis ciu truen carton, ciu tre longai cae tre maldica paperoi truen. Estis iomete complica afero, che besonis multa atento, multa da atento, multa esperto. Subite mi malsanigis, mi oculo estis tre no bono. Mi perdis mia visaggio, mia visato. Subite. Subite. Mi besonis un varo in la ospitalo pur fare bonigi mio oculo. Mi iras, mi venes, estis tre complica afero, tre malbona por mi. Do la informatico finis por mi, mi changis la laboro. Quiu jaro estis? In 1973. Yes. Mi apocalis la informatica laboro, en la same entrepreno, mi changis por internacie ca comercia departamento, mi laboris biomete con la informatico, sed ne in la sama specifica laboro. Estas biomete terrore por mi. Post mi finis la informatico, comprendeme. Mi oculoi odio estas ancora ma buona. Mi timas multa in computilo e c'è mio bugle in esta sforta. Yes. Sed mi rindis, cae mi rindas, la evoluo la informatico. Mi pensas che la omaro ne povas vivi odio sem informatico, estas nia vivo, in tutta la parte, in tutta la fero, la informatica essas ci die, vive zonas mi. Mi pensas che se la informatico instrumento in estas buona usita è che alcai mal segreso povas aperi e che poi d'angere ci un buona svi. La pirato lavoro estas iomete complica. Mi pensas ancao che, speciale in Portugali, multai homoi, multai usandoi, ne bone cones la informatico. Ili usas, ili cerces la nova e computiloi, la comerso vendas ciu semaino, ciu monatoi malsame e computiloi, la iunule volas acheti la plei bona, la plei actuala, sed neniu controlas bona la vera informatico. La chiave por mi estes iomete grava, char la homoi sparas monon con la nova computilo, sed il ne explores bone la potenza de la nova computilo, la nova estes pli bona, ne si estes o ne,
se li, ili ili volas acheti, talvez ili achetas. Mi pensas que estas iomete mal controlada a fero en la comerça kaj acheta laboro. Sed nestas la vera kialo de la informatiko. Ĉu vi nun havas komputilon? Yes, mi havas tri komputile. Do, kio okazas? Mi havas fikse komputilo, Toshiba, mi pensas. Mi havas ankaŭ du komputilo portabla. Komputilo, unu granda kopio, vere pli malgranda. Kvandanto kiam vi reiris al informatiko kaj kial en via vivo? Eble dek jaron antaŭe. Do, preskaŭ jaro 2000. Jes, pli malpli. Kiam? Kio estas la kialo? Kial vi denove aĉetis komputilon? Ĉar mi pensas, ke mi bezonas havi pli da informoj en tuta la mondo. Mi bezonas ankaŭ labori kun la komputilo, por sendi mensaĝon, kunlabori kun mia socio kaj kultura afero, ke mi havas multaj laboroj volonte. Mi bezonas ankaŭ telefoni kun mi por telefono. Mi vivas, mi ne povas vivi sen la nova instrumento de forma de convivado com a homem, de unigi com a alia homo. Ĉu vi ŝatas tion? Aŭ ĉu estas devigo de la socio? Ne, mi ŝatas. Vi ŝatas, sed mi ne esploras multe, ĉar mi okule diras atentu iomete. Sed mi havas kelkaj malfacilaĵoj kun vidi la ekrano, la ŝanĝo de koloro en la ekrano. Ne estas afero de informatiko, estas mia propra afero de informatiko. Bedaŭrinde estas tio. Mi ne havas multe por diri. Mi dankas vi atenton. Speciale mi dankas al profesoro Federico, via tre plezura instruado. Por mi estis tre bona, ĉar mi rememoris multe da vortoj ke mi lernis en la laboro. Univaki, bomboj, kaj tako, ĉanĝi la afero, nokte kaj nokte. Multaj nokto mi perdis por kontroli la karton, por kontroli la papero, por rapide ni bezonas havi la laboro preta. La ŝipo estas preta por eliri, sed nia komputila laboro estas tre presa, tre nervosa afero en tiu tempo. Hodiaŭ la informatiko estas alia maniero, estas pli interesa. Mi pensas, ke ĉio estis bona. Do, dankon al vi. Do, profesoro ne ĉeestas. Ĉu ne? Do, en momento. Ĉu vi jam nun faris? Do, mi estas Edmo Krutniak, do informatiko iomete li iĝis al mia vivo, sed ne multe. La kialoj mi diros al vi. Mi naskiĝis en 1943 en norda Francio en minista medio. Mia patro estis ministo tie, ne ministro en karbominejo. Tie mi multe studis por ne labori en minejoj kaj mi iĝis instruisto. Do grava dato, do mi estis instruisto en tiu parto, en karba minejo parto, mi estis instruisto en urbo. Kaj grava dato por mi estas 1974, mi translokiĝis kun mia edzino Arlet al vilaĝo. Al vilaĝo, estis grave por mi, ĉar en vilaĝo mi iĝis lernejestro de du klasoj, mia edzino kaj mi. Kaj en Francio estas kutimo, ke la lernejestro estu samtempe sekretario de la urbestro. Do tio estas plusa laboro,
e mi devis labori ciu vespere gis nocto mezo, esis terura laboro, ciar mi havis mian classon cun ciui lernantoi de la sesa jaro gis la dec dua jaro, plus vespere mi devis de labori ciel secretario de la urbestraro, cae compreneble ancau dimanche, sabate, cae tiel plu. Tie mi devis lerni taipi, per machina, do mi comencis taipi, nestis computino, mi taipis mane, cio mane mal rapide, ciel en polic officeio per du fingroi. grava dato por mi 1979, mi diris se mi daurigos tion vivon, mi ne vivos longe. Do mi reprenis miajn studoj en Parizo, en la Sorbonne, mi studis psikologion dum du plenaj jaroj, en du jaroj mi devis studi kiel en kvar jaroj, denove mi multege laboris. En 1981 mi iĝis do lerneja psikologo. Malpli da laboro, la laboro pli interesa, sed mi daŭre laboris en tiu kampara medio. Kaj mi konservis la laboron de la vesperan laboron de sekretario de la urbestro. Tio donis al mi multe da laboro kaj ankaŭ iom da mono por pagi mian domon, kiun mi ĵus aĉetis en la kamparo. Do mi ne interesiĝis pri informatiko, ĉar ĉiam en la kapo mi havis la ideon ke se mi interesiĝos pri informatiko, mi devus lerni. Do tio prenos al mi ankaŭ multe da tempo, do mi ne plu povus dormi. Kaj en la kamparaj urbestroj ne volas elspezi monon ankaŭ, ili volas tiam elspezi kiel eble plej malmulte pri informatiko. Tamen ekde la 1980 finjaroj mi komencis vidi en la lernejoj, kiun mi vizitis, komencis alveni informatiko. Estis la unuaj komputiloj, kiuj alvenis. Do mi jam parolis, ke estis multe da polvo, estis teruraj problemoj, estis polvo, ili paneis, oni devis veni la repariston. Do kiu kulpis? A kulpis la purigistino, kiam malbone purigas, estis teruraj problemoj, kiun kiel psikologo kelkfoje mi devis ankaŭ solvi. Jes. En 1990 grava dato mia edzino iĝis lernejestrino en elementa lernejo en urbo. Tie ŝi havas la unuan komputilon kiel tekstprilaborilo. Do ŝi uzas ĝin bone, ŝi diras: "Edmo, estas pli bone ol via malnova maŝino." Do mi komencis iomete tajpi per tiu maŝino. 1993 ni aĉetas nian unuan hejman komputilon, do dika komputilo kun printilo, ni tajpas nur leterojn, diversajn aferojn, Arle preparas siajn lernejaj taskoj. La laboro estas bela. Mi ankaŭ estas iom kontraŭ la komputiloj, ĉar la vilaĝaj urbestroj vidas, ke estas bone havi komputilon, ĉar oni havas ŝancon esti reelektita, se la ĵurnalo, jara ĵurnalo, estus bone tajpita. Sed mi bremsas, ĉar mi diras: mi devas ĉion enkomputiligi, ĉiuj informoj, tio donos al mi terure multe pli da laboro, kaj mi ne gajnos pli. Estos kroma laboro senpaga. 1995 mi forlasas tiun laboron, kroman laboron, do mi ne plu laboras en la urbodomo. Mi havas pli da tempo, mi dediĉas mi pli kaj pli al Esperanto. Mi estas jam esperantisto de la jaro 1967, dum tiu grava laboro, ampleksa laboro, mi ne havis tempon okupiĝi Esperanto, sed nun mi havas tempon okupiĝi pri Esperanto. Do de tiu tempo komputilo kaj mia Esperanto aktivado multe ligiĝis. En 2003 mi emeritiĝas, do de bone mi havas pli da tempo por
ocupiĝi pri Esperanto. 2007 kongreso en Yokohama, ni decidas vojaĝi al Yokohama per la Transiberia trajno kun aliaj esperantistoj. Tatjana Lostukova organizas tiun vojaĝon kaj ni vojaĝas al Yokohama per la Transiberia trajno. Ni ankaŭ havas la ideon fari filmon do vodo. Do ni aĉetas nian unuan teko-komputilon por fari tiun filmon. Ni filmas, ni faras filmon. Estis terura laboro kiam ni revenis. Terura laboro, ĉar por fari filmon la ideo estas rapida, sed fari unuhoran filmon, depreni tiun senutilaĵo estis terura laboro. Horoj kaj horoj. Mi ne faris tion, mia edzino faris, ĉar mi havas okul problemoj kiel vi, mi havas lensoj, mi estas grave miopa, mi havas lensoj. Do oni devas precize rigardi unu sekundo post sekundo, bildo post bildo, estas malgrandaj bildoj kiuj iras. Do tie ni faris mian filmon, kiu estis sufiĉe sukcesa, ĉar ni prezentis ĝin tre tre ofte. Plie mi havas bonan bofilon, kiu ege spertiĝas pri komputilo. Do kiam estas problemo, li ĉiam venas. Ne tuj, ĉar li havas multe da laboro, sed venas helpi nin por la laboro de la komputilo. Aŭ si li havas paneon, aŭ ĉu ne komprenas ion. Sed li estas ege malbona pedagogo. Mi tuj faras, ĉu li ne havas se mi ne komprenis. Faru tion. Ne, nion ni povas, ni mem devas lerni. Yes. En 2009 ni organizas stagojn pri Esperanto en apud Boulogne-Ĉemaro, Ĉemaro, en la bela feriejo Stella Plage. Do en 2009 mi organizis stagojn kun Katalin, kiu dum unu semajno faris belan stagojn pri la vivo de Van Gogh. Ĝi estis Terese, tiel mi ekkonis Terese. Do ekde tiam ĉiujare en novembro ni organizas kun mia edzino semajnfinon en Stella Plage. Por tiu semajnfino feliĉe ke estas komputilo. Estas ege utila, kial? Ĉar per ĝi ni povas kontakti la prelegantojn, fari la aliĝilojn, informi la Esperanto-gazetojn. Estas miri, sen ĝi ni ne povus fari. Estas mirinde. Kaj ni sufiĉe bone sukcesas. Ĝis nun ni havas 130 personoj el 12 landoj, kiuj venas. Imagu, en novembro ĉe la Norda Maro. Do ne estas facile. La komputilo varmiĝas, ĉu ne? Komputilas. Jes. 2010, dua grava dato, ĉar ni havas ideon partopreni la kurson en Poznan, en la Universitato de Poznan, kun Ilona Kupni. Do dum unu jaro ni partoprenas la kurson pri metodiko de Esperanto. Sed bedaŭrinde ni devas fari diplomlaboraĵon. Ses oh facile, tenez, sed estis terura laboro. Dum ses monatoj mi devis labori per komputilo. Mi kaj mia edzino, sed mi havis nur unu, do ni disputis, ne eblas, do ni devis aĉeti duan tekomputilon. Do nun ŝi havas la sian kaj mi havas la mian. Feliĉe estas ege utile, se vi estas du, havu du tekomputilon. Do mi faris mian laboraĵon, 52 paĝoj, imagu. Do mi devis fari pri la kulturaj eroj en la metodo pasporto la tuta mondo. Oni pensis estos verda stelo, ne, dek paĝoj sufiĉas, sed ne, estas multe da aferoj. Mi devis iri al Wikipedia, al multaj diversaj kontakti fakuloj, Henri Masson, kontakti Corsetti por iu artikolo kiu aperis en itala gazeto kun citaĵo de Eco kaj tiel plu kaj tiel plu. Do komputilo por mi estis ege utila. Nuntempe mi finas.
nun tempe ciu tage mi ricevas de la tuta mondo circau quindec messaggio. Sersu quindec estas dudec reclamoi. Nie reclamoi mi metas en la rubujo, sed tridec ege interesai. Ciu amicoi, ciu esperantistoi, ciu iam volas aligi en stella plagia, cae tiel plu, cae tiel plu. Do, por mi nun, computilo mia, estas cien mia veturilo. Yes. Mi ne plus povos vivi sen, mi ne plus viva, vivi sen, mi besonas. Oh, bon. Bien fin. Cae mi dankas pro via curso, ciu estis ege interesa, ciu donis al mi malfermis pordoi, cae mi certe legos plurai libroi consigite. Danko. Do, estas iam la deca, cae mia Endre, se vi consentas, mi volus anca audi lin, ciel mi povas fini la rondon. Ciu vi consentas au ne? Mi devas decidi. Principe mia collega. Ciu vi consentas anca guarda con la minuto da oro, dec minuto e con Endre? Mi estes la chiesa. Chans amiche, alcuno e ne estes citie. Facte, effettive. Sed anca ora gli studenti de li, effettive, ne estes citie. Do, Endre, bon volo. Ancora saluto a ciui, non mi piace andare così. Mi comincia a studiare anche il signor Gobbo per la corsa che ho mi giuvisca e ha visto la chance non è fatto pieni. Mi levi smulte da eroi, mi comprendi scarcani. Prima rilancio con informatico, mi deve dire che questa stre malriccia. Do, mi nascigis cae grandigis in Ungario, ciel mia fratu iam racontis la problemo entri la cocomlisto cae tia plu, do informatico, mi diru ne, ce estis in mia infanaggio. Ciam mi arvins al mes lerneu, en la sama ciel Paulo sed iom poste, ni iam habis tamen calcain computiloin, la fama in Commodore 64, ni havis kelkajn kursojn pri programado en Basic, sed tre malmulte. Nur vere la bazon, sed kaj la afero ne tro interesis min, mi faris la minimumon kion demandis. Bone. Dumtempe mi havis tamen kelkajn klaskamaradojn kaj samlernantojn, kunlernantojn, kiuj havis computilon heime cae occupigis pri tio. General estis Commodore 64. Plei ofte ili ludis por ludi, mi cac foie rigardis ilim, do, bona. La bricoi falas, devas turni, do, tre interesa ludo, bo, ludo, mi lasas. Vi ne genos min, mi ne genos min, do, ni ne estis en la samo mondo. Mi estis multe pli interesita pri konkretaj aferoj, ĝenerale kiu faras bruon, kiu stinkas la gasoleon, la benzinon. Tio estis multe pli mia preferata medio, kaj prefere kiu moviĝas kaj ne restas hejme aŭ ie ajn, sed sidante dum horoj ne. Mi havis unu bonan amikon, kiu samkiel aliaj havis komputilon. Li estis iom soleca knabo, ne tre parolema, sed por li vere pasiĝis al informatiko. Kiel aparta homo li ne havis Commodore, sed aĉetis Enterprise 112. Minister, ĉu vi konas? Enterprise 112 havis preskaŭ joystickon, iu kuglon kiel joystiko, sed en la klavaro. Estas la granda diferenco de. Kaj li uzis ne nur ludi, ankaŭ por ludi, sed li ankaŭ ŝatis fari programetojn pri diversaj aferoj.
oli est gentila cabo mi kai fu ia rigadis kai fu ia li provis convinki min ke estas interesa a fer un esotesis do ian ke mi vidis en la jaro de kvin aber ti tu tuta per euro pasigas en la au de kai jaro de kai yes de kai jaro o de kvin ako mi havis simile mia frato Shanton vojaĝi al Francio ne mi havis same la ŝancon miri la Macintosh maŝinon de la onklo, kiun li prezentis do same kiel mi antaŭe por mi komputilo estis ludilo, poste mi vidis jes ankaŭ estas bona tajpmaŝino, do bone nek tiu ludilo nek tiu tajpmaŝino ne tiom interesis min. Mi pasis la apude. Post la bakalaŭriato fakte estis maŝinindustria mezlernejo. Mi ne iris tuj studi aliloke, sed mi povis fari plian jaron en la sama mezlernejo kaj iĝi tiel nomata teknikisto iom pli alta nivela, sed same en la sama branĉo en la maŝinindustrio kaj precipe pri la metal formado per de tour machine o direct machine o au flex kai enia mezlene io es mi ne di sangro ni havis uno solo uno solo machine o direct machine o tour machine che u funzis per computilo che on dum la anto u baccalaureate iaro ni vidis de mal proxime che ianti es la solo uno di ciam laboris turnis, cer samtempe ili dungis unu laboriston por labori per la macino, cae la lerneio por certe financi diversae enspezon, do havi enspezon, ili laboris, laborigis la macino, kiu fabricis de macino gis vespero ion. Ni ne tro raitis al proximigi, cer certe ne devis cesi funkcii, cioè questo è tempo perdo, poi non lo perdo, dove dunque vari aro di mezzo del mio mio. Ni non vidi la macchina, e la fine di aro posto al baccalaureato, ni io mette studi la sistema, ne molto, non io mette ni raitis rigardi del più proxime, se mi alla fine della aro devi fare il diplom lavoro, che il mio diplom lavoro è strillazzo, track machine. Do mi devis fari prezentadon kaj programon kaj fari diplomlaboron na pli 30 paĝojn. Mi faris programon pri unu ne tre malfacile, sed tamen iom kompleksa peco, kion mi devis kiel la maŝino devis fabriki. Tio komencis jam iom interesi min, ĉar estis iu konkreta afero, ĉar la komputilo nur por komputilo fari ciferojn ne tro interes. Kiam mi vidis, ke se mi donas tiun ordonon al la maŝino kaj la tranĉilo ellaboras mian pecon tiel kiel mi ŝatus, tuj mi vidas la celon kaj mi scias kiam mi faris kaj kiom mi faris. Kiu jaro estis? O 1908 mi opinias. 1908. 1908. 1908. Do mi faris mian programon, sed tempo mankis. Unu foje kun la instruisto, kiu vidis mian diplomlaboron, ni tamen havis duan horon por provi. Ni provis la programon, ĝi ne funkciis. Kion faris dins gradon, ni ne plu havas tempon. Mi lasus tiel, ne gravas. Tutmaniere, mi korektos mian laboron, mi ne rimarkos la eraro. Do mi ĉiam ne scias, kie estis la eraro, mia programo ne funkciis, ĉu granda eraro, malgranda, mi ne scias. Do mi finis la mezlernejon, mi komencis labori en tuta alia branĉo, komputilo. Tute ne havis ludon en mia vivo, poste mia vivo ŝanĝiĝis tiel, ke mi translokiĝis al Francio, kie mi ekhavis bopatron, kiu ĵus emeritiĝinte
pasie interesigis al computilado, same kaj kiam mi rigardis lin, lia firmeco interesis lin, sed fakte tiu eniris en nia familio tiumaniere, ke kiam li ŝanĝis komputilon, donacis al sia filino, do mia edzino malnovan komputilon, do ni ekhavis komputilon en la domo. Mi ne tro tuŝis ĝin, ne tro bezonis. Samtempe alimaniere komputilo eniris ankaŭ en la familio, ne vere komputilo, sed tiel nomata ludkonsolo, kiu tamen estas fakte la komputilo, al kiu mia edzino pasigis, tre ŝatis, mi iomete kunludis kun ŝi, sed ne tro ofte. Unu estis en la Sega. Master System. Master System, Sega Master System. Sega Master System. Io Sega Fashion e Master... Super Mario. Sì, ne Super Mario se Nintendo. Sega ha visto un... Program, yes. Io Verdan... Ne Sonic? Ah, mi ne. Sonic! Sonic, yes. Sonic the Hedgehog. Yes. Kai Alex Kidd. Yes. Do. Do, fin fine. Tiu senso mi tamen tuŝis iomete la informatikon, sed ne tro. La hejmo komputilon ni uzis kelkfoje se ni bezonis kiel tajpmaŝino, do metaforon tajpmaŝino, havis metaforon kalkulmaŝinon, ĉar nia familia enspezoj anstataŭ en kajero kun la programo farita de mia bopatro, ĉefe mia edzino, komencis fari per la komputilo. Mi laboras kaj laboras kiel ŝoforo de kamiono, do mi ne ĉeestas en la domo dum tuta semajno, mi vere venas nur la semajnfino. Mi ne tro okupiĝis pri komputilo. Samtempe mi ĉiam sciis de longa tempo, ke tio estas la estonteco, oni ne plu povas vivi sen koni ion pri komputilado. Do ĉiam mi diris, ke foje mi, kiam mi havos okazon, mi lernos. Ĉar ankaŭ mi rimarkis, ke mi havas malsaman aliron al komputilo kiel la amikoj, kiuj pasie okupiĝas pri tio, ĉar mi ŝatas antaŭ tuŝi la aferon, si kiel funkcias kaj kion mi devas fari. Kaj kiam mi ne scias, mi prefere ne tuŝas. Mi vidas, ke estas aliaj, kiuj mi provas tiu maniere, ne funkcias, do mi provas tiu maniere. Mi ne ŝatas tion aliron, ĉar mi timas fari pli grandajn damaĝojn antaŭe. Sed tion mi rimarkis, ke tiuj, kiuj multon okupiĝas kaj pasie okupiĝas pri komputilo, havas pli facile tiun aliron. Sed mi ĉiam atendis, ke do iam mi lernos. Alia interesa dato en la jaro 2001, antaŭ dek unu jaroj, mi ĉesis fumi, ŝajne ne rilatas, sed jes. Post kelkaj monatoj mi decidis, ke do mi ekonomie ŝparas monon, ĉar mi ne fumas, do mi decidis, ke per unu jaro de cigaredo mi aĉetas porteblan komputilon, kiam mi povas porti en mia kamiono kaj eble mi povas ekklerni, kiel funkcias tiu diablaĵo, kiu samtempe mi scias, ke mi devus ŝati, devus okupiĝi, sed rezistas. Jes. Do mi aĉetis mian unuan porteblan komputilon. Ne ĉu interreto jam alvenis ĉe ni? Jes, pli malpli en sama epoko de 2001, mi opinias, ke ni ekhavis interreton hejme, kompreneble ne en mia kabino kun la portebla, sed tamen mi povis fari mian retmesaĝon dum la semajno, kaj kiam mi hejmen iris, mi sendis kaj ricevis la alian, kion dum la semajno povis legi kaj respondi, do ĝi iĝis ekhavis la metaforon poŝta, jes, letero, jes. Mi uzis ankaŭ por muziko, por aŭskulti muzikon, por ŝanĝi formaton de muziko, por havi
de humo potrei formato anche io essere adesso una smart in Europa, un cliente blu, che non ha ne ciò, poste mi, adesso si trovano una volta in poste mi accetti, no? Mi sono già segreti, mi ne può essere una, ali è interessante però che mia messio, che è mia più completa vivo, che se ne sa scomputilo e se ne tam en presco en la anco en la automobilo e sed en la camiono e se pica e pli da elektronika jo odi e odi mi mia camiono e panesca au e nek panesca mi devas ir al garagisto camion garagisto anto we it is au scuta ciu kia bruon fara ciu kion simptomoi havas odi e unet no mi venas con la balizo mas valido en facto esta sporta la especial la computilo que uno le conecta a la vetturo al camión o especial la conectilo que il e ci ne vola se usculti e ci ne vola se che mi clarigu che o esta la problema non è mi metta la valigia e la valigia o vera ci no ne ci ambiras se tamen esta se interesa io che anto e che me paneo casi ni sentis ni audis hodiaŭ sur la ekrano estas skribita paneo de la elektra sistemo paneo de la ventilatoro mankas oleo ŝanĝiĝis multe ŝanĝiĝis la afero antaŭe kiam okazis paneo ni povis tamen balanci la kabinon kaj vidi la motoron kaj preni ilon ĉu kelkfoje sukcesis repari kelkfoje ne hodiaŭ ili eĉ tute ne volas ke ni tuŝu iun ajn. La sola afero che il telefono che il specialista viene a cercare vi ne deve stuci. Questa è la elettronica eventuale vi può fare tion che vi cion ma saltas, mal metas la batteria, attendas 10 secondi e remetas, che ciù, che fui a reparire. Questa è l'elettronica, se vi ne regias vi telefono, ne ciù, io non. Boh, ti resta che fui a flustra afero por mi kiu ŝatas la konkretan aferon kaj ĝi iom similas al la personaj aŭtomobiloj estas pli kaj pli da aferoj kiujn oni ne plu povas hejme repari, ĉar estas elektra skatolo ĉi tie, elektra skatolo tie, tiu gvidas tiun sistemon, alia gvidas alian sistemon kaj do mia informatica vivo simila al tio computilo estis kaj ĝis nun tamen estas sufiĉe malvarma komunikilo por mi kaj ofte tre nigra skatolo, eĉ la blanka parto estas eniru griza se ne blanka. Bone, dankon. Dankas vin ĉiuj, vi volas doni komenton al Endre. Nuntempe ekzistas tiu nomataj printiloj por printi domojn. Vi desegnas la domon kaj vi printas la fizikan domon. Do, imagu. Do, denove oni povas retuŝi aferojn. Se, dankon al ĉiuj kaj morgaŭ mi finos la kurson por pri la lasta parto. De la historia periodo ni al menos chissa internet. Dankon.